Nunatta Danmarkillu akornanni pissutsit pillugit oqaluttuarisaanermik nassuiaasiortoqarnerani suut tamarmik saqqummiussuunneqassasut Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede oqarpoq. Alloriarneruvoq toqqortuinissaminngaanniit pissutsit pisimasut aamma nunaassiaateqarsimasuminngaanniit kingumut qiviarneqarnissaanut sapiissuseqarluni alloriarnerusoq. TV-kkut nutaarsiassiinitsinni allanik aamma nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatta Danmarkillu akornanni pissutsit pillugit oqaluttuarisaanermik nassuiaasiortoqarnerani suut tamarmik saqqummiussuunneqassasut Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede oqarpoq. Qulaajaasoqarnerani allanik aamma saqqummertoqarsinnaanera naatsorsuutigisinnaagipput taassuma aamma oqaatigaa. Der er mange andre sager, som stille og roligt nu begynder at poppe op. Savalimmiuni tusagassiortut ippassaq katersortinneqarnerini Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede ilaatigut taama oqarpoq. Nunattami Danmarkillu akornanni sorsunnersuup aappaata kinguneraniit maannamut pissutsit pillugit qulaajaasoqassasoq ministeriunerlu ippassaq atsioqatigiissutigaat. Alloriarneruvoq toqqortuinissaminngaanniit pissutsit pisimasut aamma nunaassiaateqarsimasuminngaanniit kingumut qiviarneqarnissaanut sapiissuseqarluni alloriarnerusoq. Taamaaliortariaqarnerlu Naalakkersuisut siulittaasuanit aamma pingaartinneqarpoq. Uanga tunngavik annerpaaq tassaatippara uanga meeqqama, uanga nalinni aammalu angajoqqaama nalaani sioqqullugu nalaani pisimasut nalaanerlussimasaat qaangerniarlugu alloriarnissamut aammalu taakku taamatut misigisaqannginnissaannut tunngaviliinissamut alloriarneq. Danskillu ministeriunerat Mette Frederiksen isumaqataavoq. Vi har haft to arrangementer i forbindelse med eksperimentbørn. Der blev det Meeqqanut misileraataasimasunut aaqqissuussat marluk ingerlappagut. Tassani ajuusaarutigisannik ilisimasakinnera ersarissivoq. Allanimmi suli saqqummiunneqanngitsunik pisoqartarsimavoq ingammik Danmarkimi eqqartorneqarneq ajortunik. Oqaluttuarisaanermi pisarsimasut pillugit qulaajaanissamik eqqarsaat Mette Frederiksenip Múte B. Egedillu januaarimili eqqartumisaalereersimavaat. Hvordan får vi åbnet døren ind til vores historie? Oqaluttuarisaanerput qanoq ililluta pitsaasumik ammassavarput? Sorsunnersuup kingorna oqaluttuarisaaneq pillugu annerusumik nassuiaasiortoqarnissaata isumaqatigiissuteqarfigineranik tamanna kinguneqarpoq. Qulaajaaneq nunatsinneersunit kiisalu nunanit allaneersunit ilisimatusarnikkut ilinniarsimasunit suliarineqassasoq Múte B. Egede erseqqissaavoq. Pingaarnerpaatitanilu ima naatsumik oqaatigaa. Pissutsit aammalu pisimasut toqqortorneqarnata saqqummernissaa siulliuvoq. Allanimmi saqqummertoqarsinnaasoq Naalakkersuisut siulittaasuat ilimasuuteqarpoq. Naatsorsuuteqarsinnaasuugut allanik aamma saqqummiortortoqassasoq. Tupaallannartoqarnissaali naatsorsuutigivallaanngilaa. Pisimasut aatsaat massakkut ilaatigut pisortatigoornerusumik saqqummiortortalernerisa aallaavigisaanik tupaallannartoqarnavianngissoraara allanik aamma pisoqartarsimaneranik akuersaarneqarsinnaanngitsunik saqqummertoqassapput. Qulaajaasoqareerpallu Naalakkersuisut siulittaasua neriuuteqarpoq. Nunaqqatigiilluta ilisimasamik peqalernissarput aamma taamaalilluta pisimasut taamatut akuersaarneqarsinnaanngitsut aallaavigalugu aamma oqallissagut aammalu ingerlariaqqinnissatsinnut tunngavissagut tassanngaanniit aallartisarneqassasut. Qulaajaanissamut tunngavissaq tassa suliakkiissut oktobarimi piareersimassaaq, tamatumalu kingorna qulaajaaneq aallartissalluni. Naalagaaffeqatigiit ukiumoortumik Savalimmiuni ippassaq ataatsimiinnerisa kingorna attaveqaatitut ataatsimiititaliaq aamma siullermeerluni ataatsimiippoq. Tassani nunarput Savalimmiullu illersornissamut sillimaniarnermullu tunngasuni aalajangiiniarnerni siusinnerusukkut akuusalernissaat qulakkeerneqarpoq. Issittup illersorneqarneranut tunngatillugu isumaqatigiinniarnerni Kalaallit Nunaata Savalimmiullu ilaatinneqartarnissaat maani Tórshavnimi attaveqaatitut ataatsimiititaliap ataatsimiinnerani aalajangerneqarpoq. Folketingip illersornissaq pillugu isumaqatigiissutissaq ukiorpaalunni atuuttussaq pillugu ukiaru isumaqatiginniutigilerpagu nunarput Savalimmiullu peqataatinneqartarnissaat kissaataammat. Taassuma saniatigut Savalimmiut nunarpullu aalisarneq pillugu suliniaqatigiiffinni nammineq isumaqatigiissusiorsinnaanersut aamma misissorneqassaaq. Nunarpummi Savalimmiullu ataatsimoorullugu kunngeqarfik Danmark sinnerlugu maanna isumaqatigiinniartarput. Nunalli taakku marluk aalisarneq pillugu soqutigisaat ilaatigut assigiinneq ajormata nunat suliniaqatigiiffinni nammineq ilaasortaasinnaanersut maanna misissorneqartussanngorpoq. Ungasiffigisarparput ilaatigut imartanik avitseqatigiiffigisatsinni pisassanik soqutigisagut assigiinngitsuusarmata, soorunami soqutigisagut uagut nunatsinni, nunattalu aamma aningaasarsiornissaanut sammiveqarlutik aamma illuatungaani Savalimmiormiut taamaasinnaasartut. Ataatsimiititaliaq Kalaallit Nunaata Savalimmiut Danmarkillu naalakkersuisuinik ilaasortaqarpoq. Nunat taakkua pingasut akunnerminni paasissutissanik pingaarutilinnik avitseqatigiittarnissaat pillugu ataatsimiititaliaq siorna pilersinneqarpoq. Savalimmiut Danmarkillu NATO-mit raadarimik Tórshavnip eqqaani peqalernissaa isumaqatigiissutigaat. Taamaalilluni Islandip Norgep tuluit nunaatalu akornanni silaannarmi nakkutilliinermut putoqarneranik taaneqartartoq Savalimmiuni silaannakkut nutaamik raadareqalerneratigut matussuserneqassaaq. Savalimmiuni nunanut allanut tunngasunut ministerip Jenis av Ranap aamma danskit illersornissamut ministeriata Morten Bødskovip raadari pillugu isumaqatigiissutaagallartumik ippassaq atsioqatigiinnerani tamanna pilersaarutaalerpoq. Raadari sumiiffimmi silaannarmi naalagaaffeqatigiillu qanittuanni suliaqarnerannut ataatsimut isiginnissinnaanermut ilaassaaq. Tamanna piffissami Europami isumannaassutip aarlerinartorsiorfiani naalagaaffeqatigiinnut iluaqutaassaaq, illersornissamut ministeri Morten Bødskov oqarpoq. Nunatsinni innuttaasut pingajorarterutaasa tungaanoortut kingornuttagaasumik aavi kolesterolimik akoqarpallaartut innuttaasut peqqissusaannik misissuinerup takutippaa. Aakkut kolesteroleqarpallaat, tassa LDL kolesteroleqarpallaartut taqqamikkut qalippertoornermikkut uummatip qaratsallu taqaagut milittoorsinnaanermut aarlerinartorsiornerusarput. Kalaallit Nunaanni inuit amerlasuut LDL kolesteroleqarpallaarnerat ilisimareerparput. Amerlassusaalli uissuummissutigaarput. Misissuinermi paasisap kinguneraa siunissami maannamiit suli annertunerusumik kolesteroleqarpallaarsinnaanermut misissuisoqartarnissaa. Inuunerissaavimmi Stenumi nakorsaaneq ilisimatoorlu Marit Aika Jørgensen taama oqarpoq. LDL kolesteroleqarpallaartut nerisat nakorsaatillu atorlugit nakorsarnerisigut uummatikkut taqqatigullu nappaateqalernissaraluat pinngitsoortinneqarsinnaavoq. Nakorsartinnerlu navianaateqanngitsoq ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassat massakkut saqqummiutissavagut. Inuppassuit eqqissiviilliortitsisut USA-mi kongressimut siorna januaarip ulluisa arpernanni isaallarmata eqqaamaneqassajunnarsipput. USA-llu præsidenterisimasaata Donald Trumpip eqqissiviilliortitsisut kongressimut saassussinissaannik kajumissaarsimagai ataatsimiititaliap misissueqqammisup inerniliuppaa. Saassussineq pivoq qinersinermi Trumpip ajorsarnerata kingorna. Trumpip inuppassuit aggeqquai ataatsimoortillugit saassussinissaannullu inneq aallartillugu. Januaarip arfernanni saassussinermi misissuisut siulittaasuata tulliata republikanerineersoq Liz Cheney taama oqarpoq. Taassuma oqarnera naapertorlugu kajumissaarisimasup kinaanera oqallisigineqartariaqanngilarluunniit akerliusut hundrediulikkaat Trumpip qinersinermik tillissimaneraanera præsidentitullu eqqortutut imminut taanera kongressimut isaanissamut kajumissaarutigisimagai nalilerneqarpoq. Ukrainemi sorsuttoqarnerani Ukrainemiut sakkutuui ullormut 200 tungaanoortut toqusartut præsidentip Volodymyr Zelenskyp siunnersortaa BBC-mut taama oqarpoq. Nunat killiit sakkunik amerlanerusunik Ukrainemut nassiussinissaat siunnersorti aqqutigalugu aamma noqqaassutigineqaqqippoq. Naak sorsunnermi Ukrainemiut sakkutuui toqusut amerlagaluartut Donbassimi sorsuffiusuni illoqarfiit pingaarutillit Ukrainemiunit suli tigummineqartut præsident Zelensky naalagaaffimmut oqalugiarnermini sisamanngormat erseqqissaavoq. Russit sakkutuui qanoq amerlatigisut sorsunnermi toqutaasimanersut pisortatigoortumik kingullermik russinit marsip 25-ani saqqummiunneqarput. Taamani russit sakkutuui 1351 toqutaasimasut Ruslandimi oqartussanit nalunaarutigineqarpoq. Ukrainemiulli kisitsisaataat naapertorlugit russit sakkutuui 30.000-init amerlanerusut toqusimaneqarpoq. Tamannali russinit uppernarsarneqanngilaq. Thailandimi oqartussat innuttaasunut naasunik ima ittunik, tassa cannabisinik, ullumimiit tunioraalerput. Naasullu 1 millionit tunniussuunneqarnissaat pilersaarutaasoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Juunimi qulingiluaani cannabisimik pigisaqarneq, naatitsineq niueruteqarnerlu inerteqqutaajunnaarsinneqarput. Aajunalu Thailandimi peqqissutsimut ministeri Anutin Charnvirakul naasunik tunioraaneq nalliuttorsiorpalaartumik aallarnerlugu oqalugiartoq. Cannabis atorlugu nakorsaatinik Thailandip niuernermik ingerlatsinerata annertusarneqarsinnaanissaa innuttaasut cannabisinik naatitsinissamut pilerilersinnissaannut suliniuteqarnermi neriuutigineqarpoq. Cannabisilli Thailandimi ikiaroorniutitut atornissaa suli inerteqqutaavoq. Cannabisimillu sumiiffinni tamanut ammasuni pujortarsimanermi qaammatini pingasuni parnaarussaasoqarsinnaavoq 5.600 koruuninillu akiligassitsittoqarsinnaalluni. Maanna naggasiutissatsinnut saaginnariarta. Tassa Kalaallit Nunaata tamarmi kulturikkut illorsuaq Katuaq ukioq manna atoqqaartinneqarneraniit ukiut 25-nngorput. Una angut illorsuarmi ukiut 19-it sulisimagami uagutsinnut Katuap avataaniittunut sanilliullugu illorsuaq ilisimanerugunaqaa. Puiunaatsorsisarsimavorli. Manna nunatta kulturikkut illorsua februar 15-ianni 1997-imi ammarneqarpoq. Ukiuni 25-ni pisorpassuaqarpoq, ukiorpassuarnilu sulisuusoq Angunnguaq Larsen. Tassa nippariaannaavutit. Puiukkiussarpassuaqarpoq. Ukiut 19-it teknikatut sulinikuugama taava koncertit, isiginnaartitsinerit, sorpassuit misiginikuugakkit. Kia ataaseq massakkut puttuttoq. Immaqa Rasmus Lyberth qamani mikrofonilernani. Ima inuit inuppassuit qaaqqusat erinarsorfigimmagit. Taanna puiunaannerpaaq ilagaat aamma. Aamma amerlaqaat, amerlaqaat. Kulturikkullu illorsuaq uagutsitut misigissuseqarluni inuugaluaruni qanoq ittuussagaluarnersoq Angunnguup ima oqaasertalerpaa. Katuaq inuugaluarpat immaqa inuussagaluarpoq silatooq. Eqqumiitsuliornerup silarsuaninngaanniit aamma eqqarsartartoq. Inuiaqatigiinni pissutsinik malinnaasoq. Taavalu aamma inuk nuannaartitserusuttoq. Aqagumullu KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsinissamut piareersaleruttorput. Ukiullu 19-it Katuami teknikerip nassuiaatigaa kulturikkut illorsuarmi sulisuulluni akisussaaffik annertuujusoq. Tassa akisussaaffik annertuvoq, aamma pisussaaffeqarpugut maani imaat kulturip silarsuani pisut nunatsinnut aamma siammarnissaat. Assut pingaaruteqarpoq aamma sineriatsinni Kalaallit Nunaarujussuani aamma maani pisut malinnaaffigisinnaanissaat. Tassa ilissi sinerissatsinni TV-kkut malinnaasusi Katuap ukiuni 25-nngortorsiorluni nalliuttorsiornerani aliikkusersuineq aqagu arfininngornermi nalunaaqutaq arfineq-pingasunut KNR TV-kkut malinnaavigisinnaavarsi. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani TV-kkut nutaarsiassaatigut, arfineq-pingasunut ikuma toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq, isiginnaarluarisiuk unnussiorluarisilu.